ang ating akeking sepo na dingdemi. Ipakit may Jesus, ipakit ke kami, ing bungang kanwa na ning sepo punan mo. O mapamakalulo malugut, o mayumong Birhen Maria. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pating bugtong mong anak, king biyan at kamatayan at pangasabli ng mebye. Peki kita na kaya kami ing ablas ning biye alananggo. Daptan mo sapo king pauli ning pamigaga na kami, karing misteryos ning kasantusan-tusan a rosaryo, ning Birhen Maria. Tuldan ming kamtan ing pangakura, alang-alang king mesabi ng Jesucristong ginumi, at anak mong mabibiyebye at mag-ari kambemo, ilan ng Espiritu Santo, manggaman king alanang gayanasa. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Ave Maria Sin Purísima. pecado concebida. King lagyo ng igpampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Talakad tamo po di katataya, ing imperfisya. Birhen kekeng patulunan, ikang mingetula, ampon kapayapan, ingin duming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbon mo, karing sablang dalan, sing baryos at puro, karing kabalenan, agad menatili, di katahimikan. Di sablang, di samba ng konti, wala lang dakal kay kapasalamat, kasalpan kaya na niyang lahat nilablabing mami kalugod, agad dinaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka kikekay nga abus, iligtas mo kemi kabus, ing sablang tukso at marong, Salam